Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Excuse me, Harold. Ay, yes, Hasmin. Jack na alag itay bulpen ko. Pabuludan nakman. Uri ta aduti gutog-tugod mo a bulpen. Oy, saan ko nga pagpabulod, Hasmin? For sale. Ha? Awam samad nga saan lang ang mamirianda, tilaklako dito school. Pati pa'y bulpen, papel kanda dumapay nga kasabulan tayo nga estudyante. Awan mit nga rin tinitugot ko ngay gatang ko. Utang mabalin? Bayadam laki din itong bigat. Sure. Bayadak met lain ton bigat. Okay. Dito na eh. Ha? Ang yamanak. Pudno ti ko na ni Harold manong nemi ngaglaklako isuna kadagiti kasapulan mga estudyante. Agrama maten kadagiti merienda no kastang recess iti bigat kaniti malem. Wan manong kahit mas dawak kang kuana kahit kuman nga damagan to no anyamat ka sa saad na kunak. Kahit namuak manong naming iti pa lang kanuubing ngagtawen iti pito grade 1 na nga natay iti aksidente di kiti naganak ken kuana. Awang kanu ti kabsat na. Ni kanulang lulang na manong nami iti kabalay na nga masaksakit pa iti barong-barong. Iti damagik manong nami no kasanungarod nga nakasurvive da. Apa nga naggraduar iti elementarya kadimbaga na nga awan idin ti turong tibiyag na. Tinulungak idi manong nami nga naglako iti merienda aging ganang bati iti sagay sa kaming tinudok ket insublat mi met iti nagmerienda. Dito nun nga inistorya kaniyak manong nami no kasano nga naadaan iti ramnama. Babayin lang yung tinapidot ko nga sang kapirgis nga papel. Nakapasak no kasano ti bumaknang. Sang kapirgis a papel? Amang ibaga no kasano ti bumaknang? Mabit lang tirawar ko ha. Dito yo, naluglog pa yan. Ito ko ka, tabasahem. Simple lang. Alaman? Dito. Addang no kasano ti bumaknang. Ti kwartam a piso, igatang mo iti pakaigatangan na. Samon ti ilako iti 2 pisos. Jay 2 pisos, agbalin a upat. Jay upat, agbalin nga 8. 8 times 2 equals 16. 16 times 2 equals 32. 32 times 2 equals 64. 64 times 2 equals 128. Jay po unam agdoble? Yeah. Diya basit nga puunan mi, nagpuunan mi kinilula, napatakkel mi. Oh, amazing! Mabalin nga alaik dito isang kapirgi sa papel. Ket ipabasak tumet kada tatang kinanang ko. Talagang itad ko keng Hasmin. Taitad tumet ni tatang mo ito sa bali. Tapno maamo ang damit, nuan niya dagiti addang, iti ibapaknang. Kasta nga rod tinaramid ko manong nami impabasak kadadanang kanitatang ket kaslasaan da nga mamati. Ngem inamiris da. Ket inaramid da manong nami. Nagnegosyo damat. Nga tibasit nga po nanda, nagtultuloy kan naging inot nga times 2 times 2 times 2. Ayun ka manong nami nga nakananaman. Iti panaka ited itinaran niya kabasak bayan mi nga kakabsat. Tayo di manunimi kat kaslasan kabaylan lagi tinaganak kaniyak abagbasahan nak iti pagbasahan dak iti kolehyo. Agram mo maten iti duwapay akabsat ko. Ngayon babayin iti dahita sang kapirgis nga papel nga inted ni Harold na ikanda tinamnama ken wagas. Agas din nagtultuloy nga iasenso ni Harold. Aging ga nagturpos kami ngagpadpada ti high school. Tiyada kami ni college kini Harold saanan nga
merienda manon name tilaklako na ket libro kano. Nga tatadadan manon name nga imasensuan na. Idi ket motorsiklo laeng tibaglugluganan na aging gang idi ket makita nga adan 4 wheels na man. Ada kami idi iti for third year college. Wow! Alis to ti panagasensom Harold. Kaputay da iti sang kapirgis nga papel, Hasmin. Oh my ka, tamadasan mo taglugan iti 4 wheels ko. Kaninta ag early dinner. Agya manak. Ngayon sa Jabalay ta nga ag dinner ha. Yung pasagana ko ni Jabalay. Di met barong-barong lati. Oh, samutin Dakkel balay nga pakakitaan abalay tinasaliwanwan. Wow! Mayat Ken nasalunat pa yan ni lolang ko. Pinaagasa kiti specialista. Ket kasla maori na pa yun ti agbalin to nga apo ko na tituod. Dagitin to agbalin nga anak ta. Anya? Agbalin ti nga anak ta ko na? Idin to ta. I love you, Hasmin. Umay ko tumalbaliyon ng ibaga ti I love you ken ka. Into no umay kapasyarin, idchay balayo. Tingkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga pasat ti pagasaritaan ni Hasmin iti Ilocano. Nga dito nga pagkasaritaan na ket iso tinapili nga best letter of the 4th week ini bulan ti Oktubre. Kasano nga nangabak? Hindi ito itultuloy madamdama pamagayam. Gapulayang iti sangkapirgis a papel. Pamagayam may tingkay madamang pagbibuyan kat ti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award page papagayam ti Facebook pakipalo kano sa inyo pa nga na-share kano saan ka pa nga nag-like kada ito yung video tayo pakishare pakilike papagayam kahit kung ipalagip dagiti agurura nga premyo kada kita agurura mat nga grand finalist para iti desisyon dagiti board of judges tayo dito laingin nga bulan Oktubre ken into numay nga November do laingin grand finalist to Ryan tayo sa tayton i-replay dagiti pakasaritaan dagiti grand finalist tapno ma-refresh ti panunot dagiti board of judges tayo ket mapilin to no ang sino ti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. No may upload to ito yung video tayo papagayam iti page no, YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award pakishare pakilike kaya nagastamaten ag-subscribe kay kuma. Papagayam kastoy tituloy dito yung istorya ni Hasmin. Sadya da nga rod balay da Harold nga nang rabii kat nakadado dagiti imay nakipangrabii kabata talagang nga agpadpadaya kang kanayon ni Harold papagayam kadado ko na nga kaslasan dapat siya nakastan tinagbalinan ni Harold ngam kapot isang kabirikis nga papel nga naglaon iti wagas no kasano iti bumaknang ket napasamak iti kinasaliwanwan ti bihag ni Harold. Inaklon ni Hasmin ni Harold kaya din nagturpos dan kan dan trabaho ni Hasmin kaya din tultuloy matlata ni Harold iti nagbusiness nagkalay sa dikito natulungan met ni Hasmin digidi kakabsat na ken babae met ti asenso digidi dagan nakengkuana nganong usari ti wagas no kasano ti bumaknang nga ti puunam kadag times 2 no lagi di talaga napintas ti panang ngegem mo iti kwarta ti kwarta ket masapul nga salamet metam sa mung osaren iti bisyo nagbalingan na singpet ni Harold nga nakaigam iti kwarta kakastamaten ka ni Hasmin kahit managtulong da iti pada da nga tao nang runa karagidak kasapulan iti tulong kahit sigon ka ni Hasmin
dinaamuitan no sa dinuitan ti ayan dayjay sang kapirgis nga papel numanon nga tao iti nakabasa ken nangusar nangaramat nangi pursigi ken nang tungpal kadadya nga wagas no kasano iti ibabak na. Pagayam datang arot pagkasaritahan ni pagayam ting HASMIN. At thank you ting kay panagbuya ken panagdengeg. At sabi ko mat itultuloyo iti dumngeg ken nagbuya iti programa ting lagip ti napalabas iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Maudilangin, may salangin nga week san tumamon tayon no asino iti 10th Grand Finalist. Thank you for watching.